Angusullunga mappi akianut pisunga. Right here, right here. Run, Papillon. Right here. Hey! Avikkatunnerpaaffissaanut ilillugu. Taava tassamunga toqqaannaq. Qamavara manna. Asinasikaluuttaleqaaq. Manna aamma pissiaq. Tamattuusis. Give. Ask. Aamma saavitaaliunerus. Taava tiguarakku saavertarlugu. Tamanguteriarama. Aamma. Ha. Welcome in. Thank you. Tassami kiilerimut. Taava golfersinnaanersoq misilissavara. Taava. Keraarnalaarpoq kisianni misilittariaqassavara. Aavilaria. Takuuk. Takuuk. Taava. Taamaassinnaavunga. Joo. Tummuuppit. Aajun. Martikaarpi. Aas. Fox. Aamma ingasallu. Java. Aminngoorna suna. Umittunga. Artikel tamaasa. Aamma ingasallu. Ikingallarit. Mangala. Hoi. 3, 3, 3. Tamarmik immaqa tripajaraat. En. To. Aamma sakkokinnaa. To. Tre, takkuu. Taava. Aamma qaninnaq. Ingasaal. To. Tre. Ja, ja. Rumpa, rumpo. Ata! Sorulertunasoortuumman. Kongiangaana. Upparam. Aamma sakkortunaaq. Tre. Fire. Fem, takkuu. Ajunngilaq. Peerallarit. Ungitiniarpunga. Taava. Naammassivoq. Joratta. Martikol. Naluara qanoq mitsigilerlunga kisianni. Golfersinnaannginnera taanna maluginiarnikuuakku. Asuliinnissaq pillertuarnagami tassunga arluni taava. Taamatut pisoqarnera uanga takutippara. Suu, tullianimut. Taava. Ilerimik tigusassaqassagunaraluarpoq. Aana, tamaani suliassaqarpugut. Naa. Taava kukkukuun tungaanut. Aamma sorlikkut aqqutigissaq. Maanngaanniit aallartittariaqassooq. Toqusaqattaarneq. You sure it? Yep. Ajunna. Japan. Taava aamma. Aamma kukkuinaasuu. Kukkuinaanut. Are you lost? Not the time. But then, goodbye. Gregory, are you certain you have seen a dancing rabbit lady? I believe you if you say you have, but it is highly unlikely. I have not seen her, and she does not sound like a character we have at the Pizzaplex. Sooruna qaminngasoq? Qamissimassuaq qiangiinnarlu. Magic. Minnerunngitsumik naasaapis. I'm here. Anikkunarpoq saaffiss. Friendly security. Nothing. Wow! Una suna. Tungaatinngikarpissiaq. Aa. Una ikaarfiginikuuara siornatigut. Taava uterfigeqqillugu taqanerup. Creepy hell. Freddy. Hi, Freddy. Something over here. Stab only. Ooh. Lersukisama. Taava. I am just trying to help. Hello. Who wants candy? I cannot see. Toriarsinnaanngilarma. Toriarsinnaanngilakkit. I need to kill me. Not you. Hello. Who wants candy? Naluara digitali ikumanersoq kisianni pisittariaqarpara. Come on, don't be shy. Lost child found. Found again. Your family is looking for you. Mama! Qanoq sivisutigisumik qasuttuassuit? My friendly security staff can help. Mama! Ah! Chica! Chica, chica, chica. Ayan. Who wants candy? I am. Where are you? I'm here. I see more. Hey! Employees only. What are you doing? Ah! Staff only. Ah! Malersukisannga. Ah! Hello. Bye bye. Your family is looking for you. I love you. Miss you so much. Who wants candy? I am. My love. Don't be shy. Come in. Employees only. Oh. Atuppit? Qanga qaatuttaleravit? I am just trying to help. Ininniit nikinngikkaluarpoq. Mama! Eqqarsartaatititsinikkukka! Come back! Mama! Mama! My friendly security staff can help. Mama! I love you! Mama, Mama! Matoqsuunngikkaluarpoq uanga qimaasariaaseq. Mama! This area is off limits. Pingaarpoq. Qassit tiimit malersoornerpaanga. Iingaluarmi ingerlaannaq tigoreeraluarpaanga spilliteqquaa. Taava. Qaamaniakkakka malillugit. YouTubemiuna snivilaarama. Ajunngilaq. Kisaavikkamut. Kisarlu. Ingerlariaqqissinnaajunnaarlunga qanoq pisoqarnissaa tamaavimmilli ammaareerlugu. Sinaappa. Sinittarfeqarfimmut siuteqqinniarsimavugut. Ungarniartussaasimasunga aana. Taava poortunga taanna tigugukku. Taava spillimut allamut ingerlariaqqissaaq. Taava. Ateqassusaa takoqqaartariaqassuara. Taasinnaannguamik ilanngarsimagaluarpoq marlulluunniit kisianni atarfissalerujuk. Ai. Arnimiippai. Taava. Uani aallartinniartussaassuunga. Inuuminalaartorujussuuvoq. Taava ingerlaffissara aajuna. Samuunarujorujorujussuutissuugut. Kuisianiginnalaartorujussuupput robots. Ja. Shit. Imaasinnaavoq. Taakku taama ulorianartigaaq. Robotit ataaseq parsiarniaraanni taamatut naleqarsinnaavoq. Taamateriarlugu kisarpit? Aajuna tajorminarneq. Tajorminarnermut arpaannaq. Taava. Sartariaqarpara massakkut takkua allartereerpoq. Welcome to Freddy Fazbear's Fazbear Theater. Now enjoy the comedy stylings of Staffbot. I just rolled in and boy are my wheels tired. As you might have noticed, I am a robot. Do you know what the difference between humans and robots is? Humans are like, well, I am going to get old and die. Robots are like, I will outlive you all. I love you too. What a great audience. Next joke loading. Massakkut ikistissanngillat. Next joke loading. Is anyone here from out of town? Terumaarput. Tigusassat tigu. Pause. I got the barrage. Militaqassanngilagama ingatigukku taakku. Taava. Portiutiga nassariarukku. Saaveqqaalaariarlugu. Ajorminarniallartip. Wake up. Qummut tamaat. Accessing gag file. Aktiveret. Nalunnialakkarting. Why did you hike across the road to get to the great savings at Glamrock Gifts? With every purchase of $100 or more, get a collectible Mega Pizzaplex mug. Now there's a pretty good deal. Mukajakku pisutsinnagu. Taava una siumuinnaq. Siumuinnartillugu. Itaganippit? Nuannavillugu ningaqqaaq. Toquniarama toqussuunga saavernikuuara. Aami. Saavernikuuara takanani ataatungaani. Alakkarternikuunngisara alakkartertariaqarpara. Mattiboy takanninngilaq. The next show will begin in 5 minutes. Kamaqqissanngilat. Security immaqa iliuuseqqaarani. Security, security. Wiu, wiu, wiu. Security alert! Security alert! Woo, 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 woo! Taava taanna soqqinnippa. Isuutippikani qulaatungaanerui. Oh my God. I'm back. Tikka. Aktivererpa? Fuck you. I'm dead. Kinga. Your family is looking for you. Qujanaq. Suuna taarpoq qanoq isinnaasarnersoq pisinnaarluarsimassaaq. Isiginnaarluarsimassaaq tamassi bye, tassami. Bye bye.